We ca ke muɔ̈th ku we ca ke lor we kɔc bï daai, ɛn ke Grey Bull Thon. Ke loi ku ëköölë ë ke cɔl that, that pan acie wala that rɔk yen ke kɔɔr ku bu nyuɔ̈th wek. Ku raan bï ye jal nyuɔ̈th wek ë Susan. So Mathiɔ̈k wɔ tɔ̈ pan Susan. Susan abï thät, we bï nyïn miɛt arëët. So na yïn raan wën cie thät, ke yen ë kën apiɛth acan ba woi. Na yïn raan thät aya, ke yen apiɛth acan ba woi, because tɛ̈dë, të yen Susan yen basal de tɛm thïn, acïn yïn ë tɛm thïn. So yen we cuk ke leec arëët, ku Susan ë tɔ̈ yen, Susan, bar tënë, bar tënë, bar rɔt bï lɛ̈k kɔc ye yïn ŋa ku yeŋö loi ku ëköölë. We ca ke muɔ̈th we kɔc bï video diɛn ë la woi. Ɛn an ë cɔl Susan Nyanduŋ Lual Thiɔ̈ŋ. Yeah. Ɛn cï ba lɔ dhuk. Töny kaar ba thaar manë. Yen ka cuk aa ril, ril tönydan, yen cuk aa töny Muɔnyjäŋ. Këdiɛn kaar ba thaal manë, kë kaar ba thaal aya walwala. Ku awalwala nyicku, ke wɔ ye Muɔnyjäŋ, të yen wɔ cam thïn, especially wɔ ye Jiëŋ Bor, yen ke miëthdan, cuk aa miëthdan, yen ye miëthdan ku cam, yen awalwala ku jël aa thida. Fa kë kaar ba thaal manë, aya walwala. Awalwala nyicku tïtï lon yen ë looi, cuïn aye kɔn wuur ku ber ba looi lon yen nyicku. But na cuk bɛ̈n ɣɔn mec ɣɔn cït kakë, ka naŋ kɔ̈k yuk ke use. Anaŋ dɛn yen ye cɔl couscous, yen ka ca bɛ̈i, yen ka kaar ban ë looi awalwala. Yen atɔ̈, anaŋ awalwala den dɛn ye looi ke wac, ayï tom bɛ̈n ku tääu dhïn ku thal, cï man cuïndan cï wuur, because atɔ̈ ke wac. But sometime acuku dɔ yök kënë. Ke kë cïn wɔ ke yen dɔ yök, ënë ka yan ë lueel why not, wala buk kënë use, ku buk juäi kɔ̈k kɔ̈k, acan bï la bɛ̈n ke ya walwala. Ke yen man yen ka ca bɛ̈i këden ye cɔl suksukania, suksukania yen ke couscous, yen ka ca bɛ̈i manë, ku yen ka kaar ba thaal ke ya walwala. Because yen ë couscous ë yen ë suksukania cï wac, wɔ ca, wɔ keek bɛ̈ny, cia wac, ciɛkë ke ka cia wac. Ku jäl degik bɛ̈ny, yen ye degik ë samulina, can kënë në suksukania, ku kënë yen ke degik ë samulina, acan ban en jäl ca dɔm ë kɔ̈u alë, acan yen ë la ye tök, acï rɔt be kɔ̈u dɔm, acan ë tök ke purpur, acï lëu bï ciɛ̈r këdan yuku walë. Yen ka can kënë bɛ̈i, ban en dɔm kɔ̈u alë. Ku jäl këden, jäl këden ba bɛ̈i yen ye cream. Yen ka ba use bedel zet, acan atɔ̈ ku ɣɔn kɔ̈k cïn yic ka ke yï cream alë ba zet, alë ba use, or alë ba miöŋ woŋdan ready, alë ba use. But why not kë tɔ̈ ke ready, ka la bɛ̈i, kë cï rɔt man miöŋ woŋ, alë ban ba use ba tääu thïn. Ku an cï ca bɛ̈i tënë, cia ye ya cia kuɔn ke guer, cia kuɔn ke guer, aca kek bɛ̈i tënë alë, ba kek tääu thïn. Ku and then anaŋ thɔu, wɔ tɔ̈ ɣɔn mec, but thɔu atɔ̈ ë dhiac ke bɔ̈ kënë wɔɔk ala ke wɔ bï yök. Thɔu ke kënë manë, ë looi ke murabba lalo, ku yen ke ke tɔ̈ tënë, ë kënë yic. Yen ka kaar ba tääu ala walwala diɛn yic. Ke yen ka yuku use, ku yen thɔu apiɛth. Apiɛth yen, ka nyic kɔc juëc ë lui kënë dhakith, ë lui kënë thukar, ë lui kënë bec bec juëc kuɔn tɔ̈ në guɔ̈p yic, ku anyicku. Ku jäl thukar bɛ̈i, alë thukar aba jäl tääu thïn. Ku jäl awai tääu thïn. Kë yan awai tääu thïn, kɔc kuɔ cän naŋ kɔc kɔ̈k bï thiiŋ yen awai ba tääu, ku yen rak mi yen anyic kuɔ naŋ kɔc thät yen. Ba naŋ kɔc bï jam yen awai ba tääu ku thukar atɔ̈, but ë can bï naŋ balance. Acan acï guɔ ya sweet arëët, cï guɔ pay arëët, ka cï rɔ cam. That why an awai bɛ̈i, ban balance looi. Ku before ban ë la cäu awalwala, ë miöŋ woŋ ba kɔn thaal. Miöŋ woŋ ë kuɔc wäär ye looi të, but wäär can bɛ̈n tënë, aca bï tïŋ the way yɛn ë luɔi thïn, naŋ kɔc can ke bï tïŋ ënɔŋ en, cie bï nyuɔ̈th an, ku bɛ̈ɛ̈r dɛ bɛ̈ɛ̈r ba aat ë nïn thiɔ̈k wäär, yen ye cream aca ba aat, but before ë ya looi kakë, ke ka ke ya ke bɛ̈i butter, anaŋ different, yani, acie töŋ ë bɛ̈th yen ëna, yen ba la bɛ̈i, but anaŋ nuɔɔr dɛn lë ba la yök. Ke kënë aya jäl a bɛ̈i yen ye butter, ku jäl cream den jäl bɛ̈i, ku jäl yogurt jäl bɛ̈i. Kek aa ka kaar ban ke miëk kɔn thaal käkë, before ban awalwala tääu. But before ban miëk tääu, kuskus yen ye suksukania, ashan ë kɔɔr bï kɔn tuaam masafa, aba tääu bï la ke tuak lɔŋ tök, miëk aba jal looi lɔŋ tök. But ala duɔ̈n ka la luɔi mix, kënë ye miëk ye tök, ku kakë yen ka awalwala. Ka awalwala ala tääu bï nɔm man bï jal a ke tuak. Alala diëk ca bɛ̈i, alala awalwala, pïu aca kek tääu. Pïu aca ke tääu, pïu cie ke cï piɔ̈ɔ̈th röm rɛɛr. Another thing, adi aya tääu thïn ë de girfa. Cï man ë can ë lɛ̈k wek kɔc kuɔ girfa ë cath kënë aye haja, because girfa yen apiɛth ë de mualic. Ke ye. Suksukania kënë aca tääu. But girfa aba jäl puɔl, aba cuar raan kënë ca jäl an ca tääu, akaar bï kɔn tuaam an ye tök, because ë zaman ye jɔr. Ë këmë, ë kiith man aca tääu half, because yen ë bï dïr alë, ë bï pär. Half ba tɔɔric. Then abï jäl ake tuak, ku an bï miɔ̈k a jäl looi. Cï man ë can ë lueel ë miɔ̈k ban en kɔn gɔl, alala kë ca bɛ̈i, ku ŋadï dië jäl bï tɛm ëmënë, zibda, yen ye butter. Ale ba cuar ya, but to make it easy for me, ka ɣääric. Ku ba jäl bɛ̈i, jäl kan, bï jäl ake lɛɛŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Acï jäl lɛɛŋ alë, kan bï kaka ba kek jäl luɔi aat, but aŋoot man, bï jäl ake lɛɛŋ alë, kaka ba ke jäl bï luɔi aat. But time ë jäl lɛɛŋ, cï man cïn wei tïŋ nyin, ë lɛɛŋ ëlë. Yeah. Acï jäl lɛɛŋ an jäl zabadi bɛ̈i, yen ye zabadi wɛɛc dan nhië, ashan bï rɔt jäl looi ke jiic. Ajäl bɛ̈i, ajäl gɛm ë kimia, yen ye kimia kaar, jiic kaar, bas atääu ke koor acï be dïr, cï manë. Ë 3 spoon and half or kek aca kek tääu. And then And then crema diɛn wën, ashan ë yen ca mit bï kuɔr apiɛth, bï amiɔ̈ŋ kut. Ke kë yen we piŋ ke luel amiɔ̈ŋ kut. Ë kënë nyiɛɛi kɔc kuɔ, an ë cï bɔ̈ tëtï ke nyiɛɛi, but ë ba bï tïŋ tënë, jäl tääu crema ke koor cï be dïr arëët, jan be ca kurak. The first time ɣɔn bɛ̈i an, ë kuɔ̈c miëc ye thaal ëdë. But ë tiɛŋ ënɔŋ tiɛŋ muɔcdiɛn yen ë gɔŋ an baai tënë, thaal yen ë thaal miëc. And then kam dhiac an kan tit, ŋadï bï tuaar, suksukania bï tuaar, ka ŋadï dië ka ya looi lë, thɔndië, aya kɔn liääp, because sometime alë bï naŋ akaai, or sometime alë bï naŋ liɛɛt, or sometime a cuar ya ke la ŋul ku le döŋ thïn, that why yan ë kɔn liääp bï. Miɔ̈c bï jäl ake tuak ëmën. Miɔ̈c jäl tuak be darajat, abï jäl bɛ̈n alë darajat, darajat. Ku ba jäl ake nyuɔ̈th wei. Ku yïn jäl thiɔ̈k ye lɔ̈ɔ̈m ba jäl ake tɔr. Yeah, yï jäl ake tɔr. Na cï bɛ̈n nhial ke yïn tɛ̈ɛ̈u mac piny amääth, mac aca tääu piny ëmënë. Yen ke miëk kënë miëŋ woŋ. Miëŋdan woŋ acuk lë buk puɔ̈l, wɔ cak lɔ buk lɔ kuel nyin, I think ka lɔ kën wɔɔk. Na cï jäl thiɔ̈k ya, kan jäl tɔ̈c ëlɔ̈ɔ̈m, ba jäl ake taar. Can abɛɛr mɛi ka yuɔm. Ku na cï rɔt jäl looi fasalu, ka jäl tïŋ. But ë thiɔ̈k man, ɛn tïŋ ë rɔt week. Ë nhiëër wɔ ke kuc, miöt tɔ̈ nɔ, ku jiic tɔ̈ nɔ. But jiëc ke kë jäl la, jäl kɔɔr bï rɔt jäl week ëmën. Yen ke kënë bï jäl rɔt week ëmën. But ee zaman jɔr, zaman amääth, cän bï rɔt week. Cän jiëc anɔŋ kɔc kɔ̈k ye kɔɔr ke brown amääth, ku anɔŋ kɔc ye kɔɔr ke ber a buni, ku anɔŋ kɔc ye kɔɔr ke bï duɔ̈ɔ̈r ciɛ̈r ke cï col nyin amääth, but ba jäl tïŋ alë ke këdiɛ̈n bï yiɛ̈t. Tïŋ, bï jäl a ke geer rɔt, jäl a ke geer colour de. Na ber mac dïr, ka yuɔm alë. But ëlë man abï jäl a ke geer colour de, mac aca tääu piny. But ee colour de ka kaar ba jäl wek wazanu, ba tïŋ. Colour de ka kaar ba luɔi wazanu. Cän aber nyin ɣɛɛr arëët ka cï piɛth. Acï ba cuɔl arëët ka cï piɛth. That why akɔɔr ba luɔi wazanu. Yen man, yen ke lɛ samulina, ŋadi suksukani ya ready an jäl ca bɛ̈i. Ku jäl ca wal. Cie ber juëc arëët. Ku jäl ë girfa diɛn ŋiɛc cuar, cän bï riëëc aca bï nyaai. And then jäl piu cä thɔ̈ɔ̈ŋ. Jäl tiit bï piɔ̈ɔ̈th. Ku aca lë ba puɔl ëlë, ë ka cï bɔ̈ ke ya walwala, ka dhiɛc ke la, ke ŋadi acath peei, ca cath peei, ku këriëëc ëbɛ̈n acath peei. That why ban samulina, na cï jäl piɔ̈ɔ̈r alë, samulina ba jäl bɛ̈i, ku aba guɔ̈r ë kɔ̈u, ku ba jäl tïŋ. Okay. Cän bï dɔm kɔ̈u. Bï jɔl rɔt jäl looi ke ye ŋic yɔ̈ɔ̈r ë lueel ëdë. Ë degin samulina ke tääu ɣɔn. Ë jäl la ke tɔɔr, cän cï bï ŋul. Ba jäl ba ca tua, cän ba tïŋ. Cän ba tïŋ na cie kɔ̈u dɔm, wala kën kɔ̈u dɔm. And then, jäl miɔɔr, cän bï wai, cän acï wac wën. Miɔɔr ajäl ke bɛ̈i, ba ke jäl gɛm thïn. Malaga kerou, or diäk, ku jäl dhiac ke liääp, jäl dhiac ke liääp, cän degin samulina ŋic atääu, bï jäl kɔn la ke tuɛɛi ë kɔ̈u. Na cï jäl yɛn ya, ke an bï crema, but crema ca ber tääu ke dït, because anaŋ miöt tïtï, crema bas ba tääu ke thiin koor. Cän bï ciɛ̈r la kan cï thät ë zeet or miöt. Ku jäl dhiac ke taar, bï jäl aka la ke dɔm ë kɔ̈u manë. Degin samulina ca ba tääu ke dït, cän a tääu ke dït ka ber ba la cuëk. But akɔɔr bï tɔ̈ la, cän bï tɔ̈ ke cï rɔt week, ke yen ya walwala, ke yen ye walwala. Ku na jɔl ake tuak ya, kan jɔl sukar bɛ̈i. Yen ayuku cam ke miɛ̈thda, but aye, na ye ɣɔn cɛn wɔ ke bɛ̈n thïn man ke dessert, yani e tahliya. Sukar ajal tääu ke thɔ̈ɔ̈ŋ, cï ber dïr. Ku jal dhiac ke liääpic. Thiëŋ ala ke dɔm ë kɔ̈u. Make sure cï degik samulina cï bï la thïn ke dït. Na ler thïn ke dït ka la cuëk, ala bï cïn manzor rin yen aya walwala. Na cï jal aya, an jal milih tääu. Ke thiin milih, cän bï ya make balance. Cï be dïr arëët, ke koor ke thöŋ rɔt ala hasab haladu, ku dhiac ke tɔɔr, dhiac ke tɔɔr. Yeah. Ku yen ka ya walwala kënë kɔckuɔ. Cän akënë degin, akënë këden ye yök ke ready wɛɛc. Na kënë yök, ke yïn bas löm samulina, cän samulina ya tïŋ yen ka cie duŋ, ŋadi, suksukani acie duŋ. Min ënɔ la hadit tënë, adhiac ke tɔ̈. Ke na ca jin wɛɛc den yen ye looi ka walwala, na ca yök ke liu, ke yïn löm kënë ku looi ëlë. Ku aba jäl tïŋ alë, can ë jäl tɔ̈. Yen ke töny kënë. Can ayï kɔn ca tuai ëtök, lahadi bï kɔ̈i, ku jäl ca wal thïn. Aca ca jäl tääu piny jäl saa degik saa mulin aa puɔɔr, amääth amääth, ku jäl yogurt la, because yogurt ya dɛ kör ba yɛn space, acan cï ba la cueth. Ku jäl la ke tɔr, ku sukar ë lɔ ni already, ku mele ë lɔ, ku yɛn ka ya walwala kënë. Ya, na cï jäl tualë, ca jäl tïŋ ke cï jäl ake tualë, because thɔn ye ca liääp ë nhial pïu, ke thou ajäl tääu, thɔn ye nhial ready, jäl tɔɔr. Ë thou ke lɔ, jäl liääp. Ɛn kë tïŋ, thou aca tääu, thou aca na ca kɔn liääp ë nhial peei, ka ke la ŋul ŋul thïn aliu, ku yɛn ka ya walwala. Bï jäl ake tuaam mäth cän degik saa mulin anhial, bï jäl ake dɔm akɔ̈u. Ca be la ke juak, acï ka la cuëk ala bï cän manzor. Kën tïŋ, yɛn ka ya walwala kënë. Bï jäl tuaam mäth cän ë cï bï ba guɔl acɔɔr cɔɔr ya. Bï jäl ake dɔm akɔ̈u man. Ba jäl puɔl, bï jäl tuaam any koor, bï jäl ake dɔm akɔ̈u. Këthiin miɔ̈c jäl kɔn tääu piny, cän ajäl wal alë ke jäl abɛ̈n nhial. Ku jäl tääu yɛn kë yɛn a walwala. Kën tïŋ miɔ̈c la bɛ̈n nhial, ku na jiɛl yök ke tɔ̈ alë, bï kɔ̈u jäl dɔm. Bï kɔ̈u jäl dɔm. Ku miɔ̈c ŋö nhial ca tääu piny, yɛn kë cï la bɛ̈n nhial, cï man cïn wei tïŋ, ca tääu ke koor, but alë ba jäl ba juak thiin dɛ̈t. Ke koor. And then, jäl tɔ̈. Ku lë, cäm diɛɛr ready yen ka ya walwala kënë. Cï thöŋ man kën a walwala da. Ku na jɔl kɔɔr ba yɛn ca, ka yɛn ye ca. Ku miɔ̈c ca tääu ke koor, duɔ̈nkë riɔ̈c ënɔ miɔ̈c bï kɔc yɛn ŋɛ̈diö. Ku yɛn ka ya walwala. Cän a kɔɔr a walwala, ku liu degik danë, ka looi ëlä.